Putang ano mo yan. Okay, tira na. Kasi mo. Ako na. Na! Putang galing. Tara din, tara na tayo, naambon. Huwag tanga, nagbibideo ako eh. Naambon nga no. Brother! Tanga na mo, Nico. Hey! Kala mo magaling ka, hindi. Oh, pare! Na, pinasi kay Ramon. Ay na, tumira si Ramon. Wala, paboard, boboy. Ayan, nakuha na naman ni Leo, bola. Kitang-kita, negro, tumira. Wala pa rin, bobo. Naagaw ni Nico, tumira, pasok. Tangina mo. Ayan, nakakinis ang bola. Tumira ulit, wala, bobo. Ayan, ginago ko. Ayan, nakalers ulit. Hold. Pinasi kay Eduardo. Nakuha ni Alec. Wala. Bobo. Ayan, nakuha ni Brondo. Ayan, ang bobomba. Tumira. Blanca, putang ina mo. Tumitira, pasok. Putang ina mo. Blanca ka. Bug. Tumira ulit. Mahiyain. Tapayano. Tumira ulit. Mahiyain talaga. Bobo talaga. Ito nang gawin. Napaka-bobo. Tangina mo. Ayan, committee puto, man. Ayan, si Leo, hawak ni Leo bola. Tumira, putang na mo, wala, bobo. Alec, tumira, pasok. Gago, game. Tang ano mo. Ayan na, Lars. Bobo pa rin. Raymond. Tang ano mo, holding the ball. 3 seconds shot lock. Ayan na, oh. Tang ano mo. Oh, ha? Tang ano mo, bobo, tumalis sa paa. Oh, nakuha ni Eduardo, tumira, mahiyain, bobo, wala pa rin. Tang, ano mo, nakuha ulit, sabay pinasi kay Raymond, bobo, tumira, wala pa rin, naagaw ni Leo, putang ano mo, oh, na-steal, outside, good, ay na, putang ano mo, tumira, si Nico, ay na, pinasi kay Leo, ayan, oh, pinasi kay, wala pa rin, ayan. Bobo talaga, tumira. Nakuha ni Brondo, wala. Putang na mo. Ayan, nakuha ni Lars, bobo. Tang na mo. Last touch. Tumira sa Edward, maya, bobo. Tang na mo. Holding the ball. Ayun na. Raymond. Tang na mo, tumira. Wala. Oh, nako, gago. Si Brondo. Si Brondo pa rin. Ayan o, si Lars. Tangan mo, naagaw. Tumira si Alec. Pasok. Lagi-lagi si Brondo. Putang na mo. Oo nga. Ayan, tumira. Maya, wala pa rin. Putang na mo. Napakabobo. Putang na mo. Nakuha ni Alec. Ayan, pinase. Sila ulit. Ayan na, hinold. Tang na mo. Tang ano mo, tumira, wala, napakabobo, naago ni Brondo, kaya pinasi kay Raymond, tumama sa paa, wala pa rin, pinasi ulit kay Leo, ayun na, putang ino, kinilagan, bobo, tanga, nahilag ka, Brondo, ya, man, tang ano mo, ayun na, nakuha natin ang bola, ayan, na kay Lars, tumira, tangina mo, wala. Naagaw ni Edward. Tumira ulit, bobo. Wala eh. Tangina mo. Ayun. Tumira rebound si Nico. Tangina mo. Naagaw pa rin. Oh. Ayun na. Tumira. Tangina mo, wala. Oh, Leo! Leo! Oh, down! Bobo. Last touch. Bobo. Last touch by Leibir. Ya. Picture lang yan. Tanga ka pala, video to, tanga. Putang ina mo, aso. Oh, tanga na mo, Leo. Tangin mo, Leo. Tangin mo. Ayan sila, so nagdi-deliver na, puta. Hindi nakita ng camera. Isa pa, Brondo. Uli. Ano, tangin mo, Yuji tayo.
Sa likod, tanga. Sabi niya, sa likod eh. Tanga-tanga ka. Ate, sama ka ng bola. Maya, tumira. Putangin na mo, bobo pa rin. Napakalit na bobo, putangin na mo. Ayaw, last touch, bilas. Gago kasi, tatanga-tanga. Putangin na mo. Ya. Ya. Putangin mo, aso. Ya. Putangin na mo. Oh, huwag kang magbura. Tangin na mo, hindi tumurahan. Tangin na mo, Alec. Ayun na. Na Raymond. Hold. Tangin na mo, magalay, tumira. Kapos, napaka-bobo. Naago ni Brondo. Pinasa kay Leo. Tangin na mo, wala pa. Tatanga-tanga ka na naman. Oh, ayan, oh. Oh, wala, hindi ikaw. Ang pag ikaw, di ba? Tayo, yan! Kino mo, Eugene, tayo! Yan. Ano? Tapingin mo. Wah, loony man. Bobo pa rin. Ay, ayun sa ito. Bakit, sabi? Oh, loony. Loony bobo. Ayan, Edward, bobo pa rin. Ayun, pinasa kay Lars. Isa rin bobo. Nagulat. Tangin na mo. Nago ni Brondo. Nago ni Nico. Tangin na mo. Kaya tumira. Wala, bobo eh. Ayun, nago ni Brondo. Inago ni Edward. Tangin na mo, tumira. May iya. Bobo pa rin. Tangin na mo, pasok. Tangin na mo. Oh. Ay, Eduardo. Nakakapakas pala mag-comment eh, no? Dito lang. Tangin na mo. Tangin na mo, Raymond. Holding the ball ka pa. Bobo ka naman. Oh, puro ka ganyan. Dumarig ka, gago. Mo, puro ka ganyan. Ano ba? Laro ba to? Ano? Bobo talaga. Ayun na, oh. Ayun na. Tangin na mo. Nagtatangka si Lars. Kala mo, maagaw mo yan. Tangin na mo, walang bumabantay. Oh, bobo pa rin, wala nang bantay. Tatanga-tanga ka kasi, Raymond. Tangin na mo. Ayan, si Lars, oh. Tumira, bobo. Ano, rebound ba hindi ko mo pala ka, putang na mo. Ayun, rebound ba ayun, nagagawan. Si Brodo, galit na galit. Puta, pinasa kay Raymond. Ayun, tumira, bobo, wala eh. Puta, patok pala, mamen. Yeah! Yeah! Pinapit ko may ginawa ko. Yung ribbon mo lang. Picture pala to, sorry. Putangin mo. Tumira. Hindi dinang. Tangin mo. Leo, upload ka nga dito, Leo. Ayun na, nagdadrive. Si Gago. Tangin mo. Wala pa rin. Tanga eh. Naga by Edward. Edward bobo. Tumira. Wala pa rin bobo eh. Tamo? Bobo mo lang. Si Leo. Nico, mag-drive ka, Nico. Bilis, oh. Kuwang-kuha ka dito. Kabae, oh. Ayan. Ayan na po. Leo Beer. Tumira. Bobo. Naagaw by Dominic. Tumira ulit. Tangina mo. Pasok. Ayan, si Leo. Bobo, nagtatapboard. Gago naman. Tangina mo. Yeah. Utangin na mo, Lars. Tangin na mo, Eugene. Utangin na mo. Tangin na mo, tayo. Pa isa, oh. Mura ko, hanggang kay nanay mo. Utangin na mo. Yeah. Dominic! Tumira. Wala, bobo eh. Tangin na mo, nago ni Alec. Tangin mo, pinasig kay Edward. Putangin na mo, tumira. Wala, bobo eh. Tangin na mo. Oh, Leo! Putangin na mo, Leo. Tamo, nagdadala pa ng bola. Putangin na mo, bobo naman. Topboard, bobo. Tanga. Yo, tangin na mo. Yo.
Ya, malata ka ba sa buhay na basa? Tangin na mo, Eugene. Wala talapakan ng pulubi na gala. Utangin na mo. Ano ba? Ba't niya sa atin Hindi. Gapo tayo. Nakakasawa na sila. Ah. Kakasawa na sila eh. Ito, maganda gagawin nito. Tangin na mo, baka. Tangin na mo ulit pag wala yan. Bobo ka. Tangin na mo talaga. Paminala.